No yog kuv cov me nyuam qib xeev nqaij kuv nais quav daug tau cov es loj zog es sawv sawv pem ces raug tau tsib hnub no lawm, ho cov es me me plaub tsib tug tawm zaum tib pob tib pob no ces nws qhov raug tag kis no xwb na. Ho cov loj loj na qhia nej paub na, cov loj loj kuv tsis muaj lawm na, kuv muab muag tawm tas lawm, tsis muaj cov loj lawm. Cov xaij me no thiab, tshuav ob peb tug cov xaij nrab es kuv tseg, yuav li Meskas yuav yuav kuv tseg li Meskas xwb na. Muaj li 16 18 tus nyob hauv no na. Zoo nkauj tshaj plaws li. Leej twg xav tau no tiv tauj na. Yog muab nqis txog ces yeej tso tawm xwb na. Qaib xeev nqaij tiag tiag, tsis yog xauv kim na. Ib tug nws noog kuv, kuv hais tias tsis yog xauv kim na. Tsis yog xauv kim na, yog qaib xeev nqaij tiag tiag tseem na.